Ni dolava na yalo i keimami me keimami rogoci kemuni. Ni vosa vei keimami ena siga edaidai na itukutuku ni siga ni Penitiko, me keimami vakananumi tale kina ena cakacaka levu ni veivakabulai ko ni kauta mai ki vuravura ena 2000 vakacaca na yabaki sa oti. Keimami sa raica na kena sautu ena kena kaukauwa ena siga edaidai. Ia ko ni sa kacivi keimami tiko nikua me keimami tu cake ka tukuna na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito, ena rawa kevaka keimami sa curumi ena kaukauwa ni Yalomuni, me keimami sotava kina na bolebole, na kena dredre ni gauna vou keimami sa curuma e vuravura edaidai, ka cavuikalawa tiko ga ki liu me yaco na bula sautu ena kena tukuni na itukutuku vinaka, na itukutuku ni veivakabulai kei Jisu Karisito. Ni rogoca na neimami masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Ia ni sa yaco sara na siga ni Penitiko, a sa sovaraka na Kalou na Yalona ki vuravura. Edaidai na siga ni Penitiko, sa sovaraki kina na Yalo Tabu ni Kalou ki vuravura ena 2000 na yabaki sa oti. Ka sinai na vuravura edaidai na Yalo ni Kalou, na Yalo Tabu. Na vosa na Penitiko e kau mai na vosa vakaKirisi na Pentekoste, kena ibalebale 50. Na vosa na pentagon, na five-sided figure, e kena waka tu na Pentekoste na 50. Ni oti e 50 na siga, 50 na bogi mai na siga ni tucake tale mai na mate, sa sovaraka na Yalona na Kalou, na Yalona na Yalo Tabu, ena siga ni Penitiko. Na siga ni Penitiko e siga ni solevu makawa vakaJiu. E digitaka na Kalou na nona ituvatuva ni mai sovaraka na Yalona ena siga ni solevu ni Penitiko, ka ra dau sota kina na Jiu mai Jerusalemi. E solevu makawa, me vaka au sa kaya oti, era dau mai marautaka kina nodra vua ni qele, na Festival of Harvest. Era dau lako mai na veivanua kece sa lai tu kina na Jiu, ka ra mai sota e Jerusalemi me marautaka na veika era sa rawata mai na nodra vua ni qele, me vaka e tataunaka na Kalou vei ira e Mosese mai Ijipita, ni ra sa biuta mai na vanua ni bobula. Ia ni dou sa yaco ki na vanua ka'u sa solia vei kemudou, dou kakua ni guilecava ni dou sa lai tamusuka na kena vuata, na kena vanua, na veika dou lai sa rawata kina, dou sa lai kana ka gunu ka marau. Dou kakua ni guilecava mo dou kauta na isevu ni nomudou vanua ki vua na bete. Era sa dau sota kina i Jerusalemi ena inaki bibi oqo, ka tuvatuva na Kalou me sovaraka na Yalona ni oti e 50 na siga, 50 na bogi mai na tucake tale, ena gauna bibi oqo. Vaka e tukuna tiko vei keda, sa gauna ni noda cabora noda bula vua na Kalou, noda vakavinavinakataka na bula e solia vei keda na Kalou. Eda a tu mai Ijipita na vanua ni bobula. Eda dau vakananumi ena siga ni Penitiko, na siga ni nona veisereki na Kalou. Meda vakavinavinakataka na cabora noda bula ki vua. Na veika eda sa mai rawata ena vuravura eda bula kina, na noda cakacaka meda cabora ki vua ena vakavinavinaka. Ni sega ni meda mai rawata vakataki keda ga. Eda rawata ena nona solia vei keda na Kalou ena cakacaka ni nona loloma levu. Era dau gumatua kina na Jiu na veika era rawata, era dau kauta ki Jerusalemi me ra lai vakavinavinakataka ki vua na Kalou na veika era sa mai rawata ena vuravura e solia vei ira na Kalou kei na bula. A cava eda na solia vua na Kalou ena siga edaidai? Ena siga ni Penitiko oqo, a cava ko sa yalataka mo solia vua na Kalou? Ena vei na bula levu sa mai solia ena noda dui bula yadudua na Kalou. Kau nanuma na taro levu ena yaga meda na masulaka, meda sauma tiko ena gauna bolebole eda curuma ena siga edaidai. Na siga ni sovaraki ni Yalo Tabu e sema koto kei na noda vakavinavinakataka vua na Kalou na nona loloma levu ki na noda bula. E tolu na vakasama au na gadreva meu wasea vei keda ena siga edaidai. Na imatai, na Yalo Tabu sa yalo sovaraki. Sa sovaraka oti na Yalona na Kalou, vaka eda rogoca tiko. Ia ni sa yaco na siga ni Penitiko, a sa sovaraka na Yalona na Kalou ki vuravura. Kena ibalebale, sa sinai na vuravura ena yalo sovaraki ni Kalou. Na yalo sa sega ni dau solia vakaveitalia na Kalou. Dau digitaka na Kalou o cei me solia vua. Ena vakasama ni Vola Tabu Makawa, e yalo vakamareqeti ni Kalou e sega ni dau solia vakaveitalia. E digitaka ga o cei me solia kina. E solia vei Aisea, na Aisea 61 tikina e 1. Sa tu vei au na Yalo i Jiova. Sa kacivi au ka lumuti au ko koya. E solia ga vei Aisea. E digidigi na Kalou, baleta ni Yalo ni Kalou e dau vakamareqeta na yalona. E nona iyau, ka sega ni rawa me dau solia vakaveitalia. Karua ni noda lesoni, na noda lesoni mataka edaidai, e vosa tiko o Joeli, ni vo tiko e 500 na yabaki me qai sovaraki na siga ni Penitiko mai Jerusalemi na Yalo ni Kalou. Ia na yaco na gauna mai muri, ena qai sovaraka, au na qai sovaraka kina na yaloqu ki vuravura. A sa vo tu e 500 na yabaki. Ia gauna mada ga oqo, au sa solia mada ga vei Joeli. Au sa digitaki Joeli. O koya na noqu tamata meu solia kina na yaloqu. Ena qai yaco na gauna mai muri, au na qai sovaraka kina na yaloqu. Ia oqori na itutu dokai eda tu kina na siga edaidai, na siga ni Penitiko. Sa sovaraka na yalona na Kalou ki vuravura. Ia ni sa yaco na siga ni Penitiko, sa sovaraka na yalona na Yalo Tabu ki vuravura. Dodonu meda vakanuinui na siga edaidai. Na yalo vakamareqeti ni Kalou. Ka sega ni dau solia vakaveitalia na Kalou, e nona ga na Kalou. Ia sa solia vei keda na tamata kece ga. Sega ni dua e vakuai kina. Sa sinai na vuravura. A qai vo na noda itavi meda ciqoma na isolisoli cecere oqo. Na Yalo ni Kalou, na yalo vakamareqeti ni Kalou. Ka sa nona isolisoli cecere vei keda. Ena siga ni Penitiko, eda donumaka tiko ena gauna bolebole edaidai. Na vosa na Yalo Tabu, e vosa vakaKirisi, e kaya koto na Paraclete. Na Yalo Tabu. Na Paraclete, e levu toka na kena ibalebale. Era koto na ikovukovu ni Paraclete, se na Yalo Tabu. E kena ibalebale na dau ni veituberi, na dau ni veivakacegui, na qasenivuli, qasenivuli uasivi duadua, na vu ni dina, na vu ni maroroi, na vu ni dodonu, na vu ni savasava, na yalovinaka, na dauloloma, na dauveivosoti. Oqo na Paraclete, oqo na Yalo Tabu, oqori na yalo sovaraki ka sa sinai ena vuravura ena siga edaidai. Na yalo vakamareqeti ni Kalou e vakaoya na kena irairai. Sa rauta me vakamareqeta na Kalou na yalona ni tu kina na veika titobu wasea tiko ena siga edaidai. Ia sa sovaraka, sa sovaraka e vuravura. Sa vo ga na noda itavi na lewe i vuravura, na turaga, na marama, na ivavakoso ni lotu, meda ciqoma na isolisoli levu ni Kalou sa i koya na yalona, na Yalo Tabu, me sa noda ena siga edaidai. Au sa qai dau vunau vou ena 1975. Au sa wilika e dua na italanoa, sa dau noqu italanoa tiko ena veigauna e vuqa. Kau sa dau marautaka meu talanoataka na italanoa oqo. Na italanoa me baleta na uciwai levu na Amazon. Ka ciri voli kina e dua na waqa lailai, e dua na boto lailai. Eratou sa kolai ciba na kena kaimua ena via gunu. Eratou sa qai viritaka tiko na nodratou sikinala ni leqa. Sa qai raica mai e dua na waqa levu ka varaviravi mai vei iratou. Kavetani ni waqa lailai, a cava na leqa? Keitou sa via gunu. Sa sega na wai, keitou sa kolai ciba ena via gunu. Sa oti qo e dua na gauna, vica na siga, keitou sega ni gunu. Ni sega na wai droka, sega na wai vei keitou. Eratou sa leqa noqu kaimua. Sa qai taro mai na kavetani ni waqa levu, tiko vei kemudou e dua na vokete, e dua na vokete. E tiko sa qo, toburaka i wasaliu. Kauta mai, solia vei iratou na nomu kaiwaqa. Sa toburaka i wasaliwa, sa kauta lesu mai, era sa kurabui ni wai droka. Ena vanua eratou tu kina, eratou via gunu wai, eratou sa kolai ciba ena via gunu. Sa qai kaya na dautala italanoa oqo ni sa drodro tu na uciwai levu na Amazon, ka kauta yani e vica sagavulu na maile ki wasabula na wai droka ena gauna sa kui tu kina. Ena italanoa vakaibalebale ka talanoataki tiko, au wasea tiko vei keda ena siga edaidai. Sa vo ga na noda itavi, vanua eda kolai ciba tu kina ena via gunu, vanua eda vesuki tu kina. ena veika dredre duidui e vesuki keda. Vanua eda tao tu kina ena veileqa duidui eda vesuki kina. Noda bula vakavuvale, noda bula vagonevuli, vakacauravou, vagoneyalewa, noda bula vakavanua, vakamatanitu. Vanua eda sotava kina na leqa, sa tu kina na inuinui ni noda bula. Ia ni sa yaco sara na siga ni Penitiko, a sa sovaraka na Kalou na yalona ki vuravura. Sa sinai na vuravura. Sa sega ni qai dua na nona ulubale na Kalou. Sa solia na yalona vakamareqeti ka wasea vei keda na tamata kece ga. Na vu ni ka dina, na dauveituberi, na qasenivuli uasivi, na dauveimaroroi, na vu ni dodonu, na vu ni savasava, na vu ni yalovinaka, na loloma, na dauveivosoti, na Yalo ni Kalou, na yalo dau vakamareqeta na Kalou, sa wasea vei keda. Ena siga ni Penitiko edaidai sa vo ga na noda itavi meda tekiduru ena serau ni Kalou. Io Turaga Jisu, au sa ciqoma na Yalomuni na Yalo Tabu me sa vakavoui kina na noqu bula ena siga edaidai, meu raica na bula vou ko ni sa kauta mai ki vuravura me baleti keimami na tamata kece ga. Ia ni sa yaco sara na siga ni Penitiko, a sa sovaraka na Kalou na yalona ki vuravura. Na ikarua ni ka au vinakata me wasea ena siga edaidai, na Yalo Tabu e sovaraki me tubu na lotu e vuravura. E tubu na lotu. Tekivu na lotu ena 12 ga na tisaipeli. Ia sa sovaraki, au cavuta tiko na noqu qaqa ni masu ena siga edaidai, sa 3000 era soli bula mai Jerusalemi. E toso 3000 oqo o ira na Jiu era sa lai dui tu ena veivanua mai Perisia, mai na vanua vakatokalau e Loma, mai Roma, mai Urope. So era lako mai Aferika, o ira na Jews in diaspora, era vaka era kaya na kena dau ni Vola Tabu. Era dau lako mai Jerusalemi ena gauna ni solevu ni Penitiko. Era lesu tale, vaya na veiyabaki. Ia ra lako mai ena gauna oqo ga mai donumaka na siga ni sovaraki ni Yalo Tabu, ra sa curumi na nodra bula, era qai lesu ena veivanua era dui lako mai kina, era sa kauta na itutu vinaka kei Jisu Karisito. Ka sa tubu na lotu ni sa lako ena veiyasai vuravura, ka curuma na veitabagauna kece ga, ka yaco mai na siga edaidai. Era kaya na dau ni wiliwili ni sa rauta tiko ni 2 na bilioni na lewe ni lotu vaKarisito e vuravura edaidai. Mai na 12 ga, na tolu